Obumansu Bumugusi. Eduka yobonchoreria ya Kisi Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro yebintu au tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo au chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate ebekari aito yokoroseria emegati. Ebikoroto nigotobuate bye chingencho au buna ebye skuru, cashews, chirabas, chi sport shoes, asabanchi bebinyuwa ntora abatiga magega, asengencho ntobuate nsemo ya wines and spirits, ase morego kie, chianga boigo ntobuate chia latest design, chia bana abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogo kiabana ntobuate chi toys au chinyange nebinto binde. Asebalia mobwate chigali timo baisakoya amase asengencho nigo tobuate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byeigoro nigo togotoka asomochie okisi epale nene ya Kisi Kisumu mbarabare namagacho akwanza building. Kisi Mart Mega, the only money saver in town. Ine, ainomo menyi omekene ward iwe gotoka se county ya Nyamira. Vono Steve Kaka Richard nigachire kugusaba kura yago. Buno momenyi we ward yeyo ebyonyale kumochora ase kirogo kyobwe msiye chitali kikyanda omotinyo gata